Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Ajunan Ghustè Nabbhina, ongghu sè palèng bhâjrâ moljâna. Ajunan dhu Ghustè Nabbhina, ommattèpon, ya Nabi, ngèrèngnga lampana. Terro tapangghiyâ sareng ajunanna. Terro apolonga bân ajunanna, ghu'-lagghu' è dhâlem sowarghâna. Asareng acabis dâ' Pangèranna, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Ambâ'âghi, ya Nabi, ommat berimanna, ghu'-lagghu' è mahsyar tempat kompolanna. Ambâ'âghi, ya Nabi, ommat berimanna, ommat bhuto dâ' partolonganna. Ngamponga, ya Nabi, aèng talaghâna, maèlanga rassa lapar bân pelka'na, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Ambâ'âghi è attas tètèna, candhâkaghi ommat, lè ta' ghâggâr ka narakana. Tontonaghi ya Nabi asareng ajunanna, kapolong sadhâjâ è dhâlem sowarghâna. Ya Nabi, salam. Ya Rasulullah, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'a إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. الآية، صدق الله مولانا العظيم. Alhamdulillah. Tarètan, jhâ' sen-bhusen, jhâ' bu-ambu sè asokkor ka Allah. Kantos sèyang arè samangkèn ghi' èparèngè padâ bârâs sehat, bisa ghi' tapangghi along-polong. Alhamdulillah. Lebbi ghântengnga polè, panèka sè èarep, Ma'. Peddhâng akor rukun, peddhâng ukhuwah Islamiyah, peddhâng kebersamaan kita sesama santrè pondhuk-pondhuk pesantren Pamekasan. Alhamdulillah. Nèka sè èarep. Aponapa? Karna akhir-akhir samangkèn torè pèkkèr palembbu' è dhâlem pangghâliyân bâng-sèbâng. Umat Islam dalam keterpurukan. Umat Islam dalam ketidaknyamanan. Umat Islam peddhâng tidak berdaya. Umat Islam peddhâng hilang kemampuan. Umat Islam seakan-akan hilang roh kehidupannya. Ta' mampu ngurus abâ', apalagi mau membela agamana. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Rèng Madhurâ ghi' peddhâng. Tapè saudara-saudara kita di luar sana dalam kebingungan, dalam ketidaknyamanan. Mè' entara abhâjâng, tarètan. Jhâ' abhâjâng ètor-ator. Sè ka masjid la kasengka. Sacem-macemma peraturan diterapkan. Bahkan saudara-saudara kita yang ada di Palestina samangkèn sedang situasi yang sangat amat sangat tidak nyaman. Mèla dipanèka torè, paddhângaghi persaudaraan di antara kita. Teruskan panjatkan doa-doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya dengan pertolongan Allah jualah keadaan akan bisa dikembalikan seperti yang kita harapkan bersama. Amin ya rabbal. Moga-moga umat Islam akan bangkit. Moga-moga umat Islam akan bangun dari tidurnya. Moga-moga umat Islam akan mampu mengembalikan situasi seperti masa keemasan dan masa kejayaan di zaman Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Aponapa karna umat Islam zaman akhir samangkèn ampon molaè loppa dâ' ka sentralla, ampon molaè loppa dâ' ka somberra, ampon molaè loppa ka romana, la molaè jhâu dâri posisina, dâri korsèna. Coba pèkkèr, coba kala' conto. Ghustè Kanjeng Nabi adalah contoh dan teladan kita yang terbaik. Alhamdulillah. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللهم صل على محمد. Para rabu, para tarètan. Sejarah membuktikan, Ghustè Kanjeng Nabi bersama para sahabat Ansor dan Muhajirin jumlahnya tidak begitu banyak, tarètan. Hanya berkisar 200.000 manusia. Tapi coba baca sejarah. Hanya dengan modal 200.000 manusia diperkirakan Kanjeng Nabi mampu sukses menyampaikan agama dâ' saantero jagat raya. Sampè' dâpa' ka ghulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi mampu mematahkan segala keyakinan-keyakinan batil yang ada di sebelumnya. Kanjeng Nabi mampu menanamkan fondamen kuat keimanan dan keislaman di muka bumi. Pèkkèr padâ paalos. Mè' bisa jhâ' karo bhândhâna 200 orèng melawan èbuwân, melawan jutaan manusia, bahkan bukan hanya di tanah Mekah, bukan hanya di Madinah, sampè' dâ' ka seluruh tanah Jazirah Arab, sampè' kalowar Ghustè Kanjeng Nabi bân para sahabat sukses ajhâlânnaghi parjuwanganna. Kuncinya hanya satu, saudaraku. Kanjeng Nabi bân para sahabat tènggil menjaga konsistensi dan istiqomah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana Ghustè Kanjeng Nabi andi' kakowadhân bân para sahabat yang luar biasa. Ghustè Kanjeng Nabi bân para sahabat punya sikap dan prinsip yang jelas. Anapa? Ada kekuatan luar biasa di dalam jiwa masing-masing. Alhamdulillah. Ya Allah, samangkèn umat Islam ngalarkar bânnya'. Di seluruh penjuru dunia umat Islam bânnè tadâ'. Indonesia adalah satu negara yang berpenduduk muslim terbesar, ternyata juga tidak mampu diandalkan dalam kancah pertarungan kehidupan è zaman mangkèn. Saudara-saudara kita yang terinjak-injak, saudara kita yang terhina, umat Islam, bahkan agama kita dihina, umat Islam sè bânnya' malah tidak pernah tersinggung dan ta' pernah sakè' atè, tidak peduli dengan keadaan. Arapa? Karena abâ'na la molaè jhâu dâri nilai-nilai keagamaan. Termasuk ghulâ bân sampèyan, tarètan. Makana neng momen-momen penting akadhi mangkèn, torè, ghulâ bân sampèyan ampon èsassa sabulân bhenteng bân Ghustè Allah. Kita dilatih oleh Allah sabulân bhenteng melalui puasa bulan Ramadan. Kita dilomba, dipacu oleh Allah sabulân bhenteng bulan Ramadan. Bukan hanya bangkit neng è powasana, bukan hanya bangkit neng è solatta, bahkan gema dan gaung Al-Qur'an di mana-mana. Alhamdulillah. Cuman sayang seribu sayang, panèka padam kembali ketika takbir hari raya dikumandangkan. Terus terang, di antara ghulâ bân sampèyan harus mengakui, ketika Ramadan sudah berakhir, Bânnè karo tarawèna sè lobâr, tè, sampè' ka tir-witirra lobâr. Bânnè karo sonnat-sonnat sè laèn lobâr, bahkan fardhuna la molaè kacècèran. La panèka yang menjadi penyebab kenapa umat Islam panèka lemah. Contoh kedua, torè pèkkèr paalos, bângaseppo ghulâ bân sampèyan, emba juju' ghulâ bân sampèyan. Mon èbhândhingngaghi bân kabâdâ'ân manossa jhâman samangkèn, mangkèn manossa ghâ'-soghâ', ghâ'-ghâghâ', lar-kellar, ora'an that-ngaraddhât. Tapè coba bhândhing bân bângatowa ghulâ bân sampèyan lambâ', ba'-emba juju' kita hidup dalam ketidaknyamanan, hidup dalam gangguan penjajah, bahkan dhâ'âr malarat, tabu' kèlpong, bhâdhân koros, bahkan jhâ' andi' sanjhâta karo perrèng ètajhemmè, tarètan. Tapi dengan semangat berjuang, dengan keyakinan yang kuat, selalu memohon kepada Allah, ngambuwâghin Allah, ngambuwâghin pètolongnga Ghustè Allah. Mereka mampu dengan badan yang kurus, dengan perut yang lapar. Perjuangan mereka dihargai mahal oleh Allah. Mampu maajhâ ghulâ bân sampèyan mengantarkan Indonesia merdeka. Alhamdulillah. Samangkèn sè ghâ'-soghâ' nga' nèka. Coba pertanyakan ka abâ' ghulâ bân sampèyan, apa yang telah kita perbuat dalam hidup ini? Nèka aneh bin ajaib. Sebabnya tidak lain hanya dua hal. Sèttong, karena umat Islam sudah mulai menjauh dari yang namanya ibadah. Umat Islam la molaè ta' èdhep ka aghâmana. Umat Islam la molaè ta' patè èdhep ka Islamma. Umat Islam karo bânta, umat Islam karo bânnya' neng è lèsanna, tetapi tidak pernah mau membuktikan dengan amal perbuatan dalam kehidupan sehari-harinya. Conto, ghulâ bân sampèyan dhibi', dhu, mola kadhung pernah ètalon. Pakellar adân masjid loy-kelloyan. Mè' kèra mancal sè mancal, takèdhâ' ta' takèdhâ', tè. Ta' takèdhâ'. Makana matè atèna, makana matè pèkkèranna, tidak punya fanatisme yang baik terhadap agamana, tidak merasa tersinggung, walaupun ada banyak sekali orang-orang yang menghina dan mencaci maki kita. Anapa? Kita ampon matè atèna ghulâ bân sampèyan. Tidak ada jalan lain untuk membangkitkan dan menghidupkan kembali. Pertama, ayo kita terosaghin semangat beribadah kita di bulan Ramadan, ka bulan Sabâl bân bulan-bulan selanjutnya. Nomor dua, rapatkan barisan di antara kita. Perkokoh dan perkuat persaudaraan di antara kita. Alhamdulillah. Makana ghulâ cè' bhungana ketika ghellâ' ngèdingngaghi bahwa aliansi alumni napa nèka? Dan santri gabungan dari pondhuk-pondhuk pesantren sè bâdâ, ghulâ cè' bhungana bân cè' bangghana. Inilah yang kita harapkan. Madhurâ èparèngè salamet dari gangguan tangan-tangan jahil corona. Alhamdulillah. Anapa mè' Madhurâ aman? Nomer sèttong, karna rèng Madhurâ ko-angko tak-tatak. Ta' tako' ka panyakèt, ta' tako' ka corona. Maddhângaghin orèng Madhurâ hanya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomer dua, orèng Madhurâ ghi' endâ' èrembhâghi, endâ' kompak, endâ' sampak, endâ' bersama dalam perjuangan apapun, termasuk dalam situasi dan kondisi apapun. Orèng Madhurâ tidak pernah takut mati, hanya takut kepada Allah Subhanahu. Pakellar makè panyakètta jhengghâr-jhengnga tè. Mon tadâ' kasokanna Allah, inilah akidah dan keyakinan kita. Alhamdulillah. Abâ, mè' buru satèya tako' sè matè, jhâ' rèng matè molaè lambâ' dâ' sabâliyâ. Urusan odi' bân matè nèka bhârâng kapra, bânnè bhârâng anyar. Acaca panyakèt, bânnè karo taon 2000, 2021 panyakèt. Mulai manossa diciptakan, penyakit juga sudah ada bersama kita. Alhamdulillah. Mè' buru satèya èkara-sara. Mon pajhât corona rèng ngakanan orèng, madhughân orèng ngala' sanyamana, rèng pasar dâ' sè molèya ro kabbhi, matè kabbhi sar-pasar. Torèna pèkkèr. Kadhâng-kadhâng bâdâ sè cè' sarana, mon ta' amaskeran ta' kalowara. Iyâ, mon ghi' ngennengnga nyabâ, dhâggi' ento pagghâro' jhâlân bâkka dhâggi'. Mara arapa manossa la molaè bertingkah menyamakan dirinya kalabân sapè sè teppa'na ècapo' pilek. Nduh, apong-topong. Mè' nyarè kita pagghâra'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina, non. Alhamdulillah. Makana, tan-tarètan, santrè bân alumni, baik sè senior maupun sè junior, terus pertahankan. Sè nyama Anas panè pertahanaghin dengan baik. Kita ta' osa lè-tolèyan ka budi. Santrè Tabata, jhâ' karo atolè ka Tabatana. Tolè Banyuanyar, tolè Panyeppen, tolè pesantren-pesantren yang lain. Mereka bukan orang lain, mereka adalah saudara-saudara kita, mitra kerja kita, mitra perjuangan kita. Kita tidak akan pernah sukses ajhâlannaghi perjuangan è alam dhunnya panèka, kecuali bersama dengan saudara-saudara kita yang lain. Ya Allah, kadhâng-kadhâng samangkèn para pajuang panèka cè' dâ' remmanya, lè-mèlè. Duh, mon ta' padâ kalambhina, ta' berjuanga. Mon ta' padâ kalompo'na, ta' berjuanga. Inilah yang menjadi penyebab kenapa perjuangan umat Islam mudah dipatahkan oleh lawan. Karena kita selalu lebur bercerai-berai, lebur kor-pongkoran sataretanan. Coba pèkkèr. Kor la sahadata padâ, kor la sholata padâ, la ta' osa kèr-pèkkèran, akonot ta' akonot, dia la tetap saudaraku. Ajhâk sebagai teman, kawan, bhâreng untuk li'i'la'i kalimatillah. Alhamdulillah. Dâ' iyâ, tè. Huh, jhâ' rèng kadhâng-kadhâng. Sing santrè Banyuanyar tatemmo bân santrè Panyeppen lerrek-berregan. Tatemmo bân santrè Tabata labu makembu. Dâ' emma'a. Dhâbuna ma' kaè ghellâ'. Jhâ' padâ santrèna Kè Isbat. Mè' wet-marowet, tè ghi' non. Èngghi. Mala kabâlâ'aghin ka ormas-ormas Islam, ro. Mau sè NU, mau sè Muhammadiyah, mau apapun. Mon ghi' andi'â syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," kita adalah keluarga besar. Kita panèka sataretanan. Ta' osa nya'-bânnya' bhânta. Perjuangkan Islam. Posisikan Islam sebagai agama yang ya'lu wa la yu'la alaih. Alhamdulillah. Rèng kadhâng-kadhâng bânnya' ghâllu dungngèng rèya. Ya Allah. Rèpot jhâman mangkèn panèka, tarètan. Wah, karo urusan tabu' sè èurus. Urusan aghâma. Èngghi kaulâ bân sampèyan samangkèn ghi' teppa' nyaman. Tapè sapa tao lagghu' du malem mon thèng mè' ènthèng, arèng Madhurâ. Abâ' jhâ' thèng-ènthèng, terutama è kèyaè rè. Lambâ' tarètan, ghi' tik-fanatik ka ulama, ghi' tik-fanatik ka masyarakat ka ulama. Contoh kita, almarhum Kè Jufri Firbato. Bânnè rèng laèn sè nyoto, tè. Bhârengnga dhibi'. Napa polè samangkèn kabâdâ'ân la thèng-nyalèthèng nga' rèya? Tidak ada bahasa lain kecuali kita harus terus waspada dan siap dalam situasi dan kondisi apapun. Siangnga malemma, jhâ' apa'a, dârimma bhâi, siap. Tidak ada bahasa untuk mundur. Kita hanya ada satu pilihan, tetap melawan hidup atau mati. Dâ' iyâ kè'-lakè'. Huh. Wabah. La dinah makè takbir-takbir. Sè pentèng paangko mayu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi tarètan, iyâ sè nomer dua, jaga ukhuwah, jaga persaudaraan. Lebbi neng nuansa dan situasi tellasan kadhi mangkèn. Torè, torè, torè. Gunakan kesempatan emas ini. Tellasan adalah yaumut tazawur. Tellasan adalah hari silaturahim bagi kita. Lebbi la-bhâlâ, tan-tarètan, sè dhi' ta' andi', sè abit ta' èpasapa, sè abit ta' èbi-sarbi, mayu èntarè pong-pong satèya. Ghibâ to-potona, niat ngajhâri poto, niat mengenalkan poto ka la-bhâlâna, lè ta' dhâddhi poto sè meddhem ta' tao orèng. Alhamdulillah. Bhâlâ sè ghi' odi' sambhung, bhâlâ sè ghi' odi' tamoyè, bahkan bângatowa bhâlâ tan-tarètan sè pon sèdhâ, sala asè'èn ka kobhurân. Ya Allah, rebbhu'ân sè rombonganna. Mon Katajasa bân Kawali Songo ghi' pendhânan, kèng ghun korang bhâghus mon maajâna ghi' ta' èsala asè'è. Nèka sè palèng jhubâ' terjadi samangkèn panèka, tiap taon terjadi. Maajâna ta' èentarè, dhing tapèkkongnga sè tacellet è lombâng èentarè. Rombongan aju-lonjo, emma'an bi' embu'en bân na' potona bab jilbab nompa' pickup. Dhing ros-oros entara ka bhuju'en sè èlang è salopèng. Entar ka maajâna sè tacellet neng è lombâng. Karo mè' ghi' abâli, mè' ta' la bângka kabbhi dhisa sakalè. Jhâ' bânnè kèng cermet, kèng bâlengnget, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kenapa? Nèka yang menjadi penyebab kenapa to-poto zaman akhir panèka cè' malarat dhâddhi poto barokah. Karena semakin akhir zaman, semakin akhir keadaan, Terlalu banyak poto sè sudah tidak mengenal bângatowana. Kadhâng-kadhâng bânnè karo nyamana ta' tao, terro ka makamma ta' tao. Ta' kèra bhângka'a. Makana mon mosèm-mosèm tellasan nga' samangkèn, kasempadhân bagi rèng seppo kaangghuy jhâr-ngajhâri na' poto. Ghibâ potra-potrèna, ghibâ poy-kompoy silaturrahim, ghibâ aziarah ka kobhur, bâlâi rèya kobhurrâ juju' lakè'en, Cong, sè nyama Sarmidin. Arèya, Cong, bhuju' binè'en Sarmina. Arèya mbah lakè'en Sarinti, ompamana, otabâ Sariken. Kabâlâ. Mon la lampa èbâlâi la tao, insyaallah di taon-taon mendatang ketika ghulâ bân sampèyan sudah meninggalkan mereka, mereka ta' osa ajhâri è dimma makamma bhuju', sapa nyamana. Insyaallah makè ditabâ bisa Fatihah, insyaallah makè dâri bânyowa nyarè Fatihah. Mon poto nyambhungnga ghântheng, du'ana bhâghus ka bângatowana, yakinlah bahwa poto-poto bhâkal dhâddhi poto sè barokah. Alhamdulillah. Mon parlo sampè' ka kèyaèna sampèyan, ma' kabâlâ ka poton sè nga' iyâ, na'. Ma' lèbâ'ân nerrossaghi tang panyambhung ka ghuru. Tang ghuru nyama rèya, Kè Muhammad anu, na', Kè anu, na', Kè Muhammad, Kè Bakir Banyuanyar. Makè bâ'ân ta' mondhuk Banyuanyar, Fatihah yâ Banyuanyar tang ghuru. Kè anu, ma', Kè anu. Kabâlâ mon parlo catet, tolès. Ru-ghuru. Anapa samangkèn bânnya' rèng tacarbuk? Santrè-santrè dhât-ngodâdhân bânnya' tacarbuk, polana bânnè ghuruna dhibi', pahèrèk-lèrèk sala. Sènga' mè' kalèro, tako' teppa' ka ghuruna ma'ajâna. Ala pola, polana ta' ghuru dhibi', pas ngala' sanyamanna san-rasanna kadhâng èna-èna. Dântè' ghâllu tako' ma'ajâna ghuru. Makana rèng seppo, ma'lè na' potona ta' ghâmpang capo' bâlât, bâlâi. Dinna' rè tang ghuru kabbhi, sato-potona sènga' bâ'na yâ ngastètè yâ, na', arowa tang ghuru kabbhi dhisa, è dhisa tang ghuru, dâ' iyâ kabâlâ. Dhâddhi orèng karo ngeng-cengngengngen landhu' sè èyorus. Ella takar tekkok, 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 bâsa-bâsaghi. Iyâ la persis dâ' bhidhân bân landhu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer 2, tellasan, Yaumut Tarahum. Ayo sataretanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân terutama, paddhângaghin bellessa, paddhângaghin nèserra, jhâ' ngè'-sengngè', jhâ' ghi-dengghi. Bagaimanapun mereka adalah orang-orang yang sangat kita butuhkan dalam hidup ini. Bânnè soghina sè èkaparlo, tè. Panganggebbhâ. Makè soghi mon karo yep-kalèyebbhân ghâbây apa? Mon sè ta' andi', ya Allah, bâdâ sakè' ghering tengnga malem arowa sè mancal kaadâ'. Bâdâ lo-parlowan nga' rèya sè atoghu takar bungo è dâpor sè ta' andi', enjâ' ta' kèra sasoghi, mon sasoghi alèyep-lèyep èlang. La iyâ. Bâdâ siaran tengnga malem, innalillah. Iyâ, mon sasoghi, nyeddhâ polè. Apa mon sè ta' andi' ko' takerjhât mancal ghimeng posang takerdus ta' endus nyarè landhu' bân rajhâng sè ngalèya kobhurân. Apa mon sè soghi, innalillah. Palèng lagghu', wai, nyeddhâ polè. Sè dâteng kol 7, anu, aongghâs, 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 nyengghâ. Iyâ, mon sè soghi. Makana jhâ' patè ma'-semma' ka soghi, pasemma'an ka sè ta' andi' bhâi. Ya iyâ, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè soghi rèya jhâ' pasara, cokop ènte' sombhângan pabânnya'. Dâ' iyâ, dina jhâ' alako kakè, Ji, sè pentèng la sombhângnga. Jhâ' nya'-bânnya', 2 juta bhâi la. Dâ' iyâ. Iyâ, mon èpalako ta' bisa ro gengsi-gengsi. Oh, la kellas Pajero panegghu'â landhu' dhu dâ' emma. Mararapa. Ta' mon saleng-celleng ngobung-ngol bung-ambung nga' è adâ'ân rèya. Pajhât la kellassa. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Inilah modalla Ghustè Kanjeng Nabi. Walaupun hanya dengan kekuatan manusia sakonè' mampu merobohkan ribuan bahkan jutaan manusia dalam perjuangannya ndambâ'. Anapa? Dhâbuna Allah, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda 'alal kufar ruhama'u bainahum." Ghustè Kanjeng Nabi bân para sahabat punya sikap yang jelas, punya prinsip yang jelas. Kanjeng Nabi bân sahabat, mon ka rèng kafir, tidak memberikan dispensasi sedikit pun. Apa polè paè', makè manis, sekali moso, tetap moso. Jangan pernah mendekat. Dâ' iyâ, satèya jhâ' yem-kalèyemman. La tao jhâ' Cèna rè bânnè rèng Islam. Semma'è dhuk-bâdhughân makè soro nèddhâ' tarètanna mayu. Kan Mèlana bânnya' bhâko ta' bâjâr kadhâng. Bân dhâghâng-dhâghâng postal pos è lowar, jâ. Arowa tan-sètanna Cèna sè bânnya' arowa. Èngghi. Iyâ, dina jâ' orak rasara ghâllu, lè ta' èkèdhing. Rè to'-koto', rè to'-koto'. Jâ' la-bâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, tarètan, ghulâ cè' prihatinna, Madhurâ mangkèn pinggiran, bi-lebbi neng sèr-pasèsèr. Wabil khusus daerah Kabupaten Sumenep. Ya Allah, ghulâ kasambu'. Dâ' emma bupati sè Islam. Dâ' emma camat sè Islam. Dâ' emma kalèbun sè Islam. Mè' sampè' lokasi-lokasi sè bâr-lèbâr kandhi' Cèna kabbhi. Èsoro pèngkot ka Cèna rèng Islam rèya. Ya Allah. Ngastètè, ngastètè. Makana jâ' sabiyasa sè pèssèyan orèng. Jâ' biyasa bâl-ombâlân. Jâ' sabiyasa ghulâ bân sampèyan demi harta, demi uang, demi pemberian. Jâ' sabiyasa narèma'an sogo'. Ghânèka. Kadhâng-kadhâng ètabâr tarètanna 3 juta ta' èbâghi, dhing tabâr Cèna 5 juta èbâghi. Ta' tao jâ' ana'na ghu'-lagghu' potona nyek-kènyek. Samangkèn saja sudah terbukti, tarètan. Ya Allah. Torè pèkkèr. Makana dhâddhi orèng torè pakompak, pasampak. Kanjeng Nabi lambâ', mon ka orèng, rèng kafir, tidak memberikan kesempatan sedikit pun. Sekali mèra, paghun mèra. Celleng-celleng. Nabârâ dengan cara apapun. Kanjeng Nabi èpadhâddhiyâ rato, èpadhâddhiyâ palèng soghi, èberri' rèng binè' sè palèng raddhin. Tidak bisa. Sekali saya lanjut, tetap lanjut. Kanjeng Nabi tidak akan pernah mundur. Dâ' iyâ. Ruhama'u bainahum. Kanjeng Nabi punya kekuatan kedua. Napa? Karena Kanjeng Nabi bân para sahabat selalu maddhângaghi kakompakan bân kasampakan, salèng bhânto satarètanan, salèng tolongin satarètanan, salèng jâgâ satarètanan, bahkan salèng bela di antara satu dengan yang lain. Coba rèng bhujur bisa sanèka. Jangan pernah ada satu pun orang dari luar coba-coba. Matè konyol, mon rèng ko' bhujur betul-betul kompak bân sampak. Begitu pula umat Islam Indonesia, umat Islam di seluruh dunia. Ta' osa ka sadhunnya, neng Indonesia, mon rèng Islam endâ' kompak dan sampak, wallahi tidak akan pernah ada orang Islam yang bisa dihina oleh siapapun. Abâ' bânnè thèng-ènthèng rèng Islam, rèng tèdung satèya rèya. Makana lè'-alè' santrè, mara ngajhi ya ngajhi. Ayo, berjuang ya berjuang. Mon parlo bân sip-hèsippa, ayo amallaghi. Mon andi' bessè konèng angghuy. Andi' andhâru angghuy. Andi' stambul angghuy. Mara apa'a bhâi la. Rè-sarè satèya, sapa sè andi' nya' tegghu', mayu. Ya iyâ. Ya la tèdung bhâi. Napa la kèng ta' nemmo ghu'-lagghu' ka tamburu. Karo dhi'-andhi'en tegghu' sakèlan. Semma' ghâllu. Ginis. Mon terro ta' ginis, ngonè'è ka tamburu, tegghu' pèttong kèlan. Abbâ, ngonè'è ko. Iyâ kèng ta' gratis larang. Iyâ, ca'-oca'an palèng modâ la tong-mètong bherrâs ghulâ salama mondhuk 10 taon. Mon bisa ètebbhus, insyaallah èkaollè. Lah iyâ, acaca pancasona. Alah, kènè'. Lah iyâ, sampèyan jhâ' rèng pakaro ghuk-megghuk malolo. Bhidhâna santrè lambâ' bân santrè satèya rèya, tè. Iyâ. Mon santrè lambâ' rèya makè kètab adâ' hatam sakalè. Ghulâ santrè Ki Abdul Muhni Sam'ani. Morèdda beliau. Ongghu ghulâ ta' andi' kètab hatam salama bâdâ è Tabata, tè. Jhur mèya ghi' lè saparo, kèng jhâ' tantang maca kètab kè'-lakè', santrè kona. Ongghu. Bân alhamdulillah, santrè-santrè kona mabruk. Paddhâng parjuwanganna di tengah masyarakat makè ollèna èlmo nè'-sakonè'. Yang perlu dipertanyakan, alumni-alumni sè modi panèka, kemma? Ghulâ cè' bhutona pendekar towa panèka cè' bhutona. Insyaallah sebentar lagi ta' kèra abit. Ghulâ Kè Nuruddin, Kè Badwi bân kèyaè laèn seppo-seppo sè tapa'na penca' mangkèn di masyarakat panèka akan out dari medan tempur panèka. Kita hanya ingin meyakinkan siapa yang siap menerima tongkat estafet perjuangan panèka. Nèka sè ghi' ta' jelas sè kasossa ghulâ bân sabhârengan. Alumni bânnya' ngalarkar kèng ta' ètemmo model, anyal-kenyol. Ta' andi' ramo', ta' jhekjhek. Arapa? Penyebabnya hanya satu. Tarakatta ka Pangèran tadâ'. Jhâ' pas pagghun mon ta' tello kalè ta' ngakana. Mon ta' taker dâng-ngèdângan ta' ambuwâ. Ella dinga' derrep bânnè dhâmmang pas derrep bu-abu. Iyâ, taker sowap ka tek-otek karowa. Ella bân ghigghi' bâri' kol 8 la nganga. Orèng nga' jârèya. Malarat, eh. Coba mon santrè-santrè kona. Tanya'aghin ka beliau Ki Abdul Muhni, makè seppo nga' karo. Mbah, tarakaddhâ ghi' lomok ka Allah. Makana ta' osa bu' ka sambu', arapa mon santrè lambâ', bânnè polana kèyaèna Ki Ahmad Mahfud, bânnè polana kèyaèna Ki Abdul Hamid, santrèna ta' eddhep. Lambâ' mè' ta' barokah. Jârèya mon èkèrèm, "Kulluhum!" Dâteng ngarebbhi nga' nyarowan. Possa' sakamar. Ledhâl-bidhâl kèrèman rowa. Lobâr ta' kèra sampè' saarè. Satèya èkèrèm, ngakan bi' emma'an bi' embu'en. Tarètanna, kancana makè lèbât, tè-tolè, berdhâ kadhibi', nyaman kadhibi', bângka'a. Persaudaraan sudah mulai habis mulai dari pesantren samangkèn. La mulai odi' bâng-sèbâng. Bagaimana Islam bisa kaurus mon nga' nèka kehidupan? Torè tarètan, jangan manjakan anak-anak kita. Mon sampèyan ngèrèm, ana'na makè kasorang, jhâ' pas ngèbâ sèttong, ngèbâ makè 20 bundu'. Ya', na', kanca sakamar bârâmpa, ma'lè bisa ngakan bhâreng. Betapa bahagianya ngabâsaghi na' poto dengan persaudaraan yang baik di antara sakancaan. Bânnè pahelajân ngampar tèker, pas karo pa'-empa'an bi' emma'an bi' embu'en bân alè'en. Bângka'a. Ya Allah, nèka ampon molaè ta' lebur, ta' lebur ampon. Ini juga yang menjadi penyebab kenapa barokah panèka semakin sulit didapat. La ta' nyambung. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon ghulâ ta' osa nya'-bânnya'. Nèka la dhuhur. Ghulâ ghi' tè'-dântè' nèka bân bu' nyaèna. Molaè ghellâ' la ajâgâ cabunnya. Bilâ samolèya bi' èkowa. Ghi' polana ghellâ' terro sobbhu ghulâ la marè ajhâmo. Ya Allah, sè palèng akhèr, palèng akhèr, tarètan. Bujur Tèmor, bâdâ pèlèyan sè dâtengnga ghi? Bâdâ. Dan ghulâ ngemmèsa memohon dengan hormat. Sènga', jangan pernah merusak persaudaraan di antara kita. Silahkan pèlèyan lakukan, laksanakan dengan baik. Mau berbeda dukungan, berbeda pilihan, mau ta' sama pèlèna cocokna sampèyan, silahkan. Tapè paddhângaghin tettep akor rukun satarètanan sabhâlâ bân satatangghâ. Alhamdulillah. Sè mennang adalah kepala desa kita, yang kalah adalah saudara kita. Tetap rangkul bersama, kabhâreng, kancaèn, jangan pernah perlakukan berbeda. Kita adalah sesaudara. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ghulâ ta' terro ngèdhinga polè rok-carok sabhârâng kalèr ghârâ-ghârâ panèka. Pangomoman ka bâgiyân bu'-embu', makè ta' padâ, dinah jhâ' bu makembu. Dung-paraddhungan bu makembu ru' nyambi ru' takèr-sokèr ta' nyapa bân tatangghâna pola la ta' padâ pèlèyan. Dhu dâ' emma' jhâ' rèng bânnè kakè sè dhâddhiyâ kalèbun. Jhâ' marajâ anto. Sè èkakana la malarat, alako sang-tasangsang, dan bâdân pas ta' akor bân tatangghâ. Iyâ, matè mandheppes, ji. Iyâ. Ya Allah, moghâ-moghâ papangghiyân panèka selalu dalam rahmat bân ma'unah Allah. Amin ya rabbal alamin. Pon ta' bisa malanjhâng polè. Ma'lè pas ètotop du'a bân Al-Mukarram wal Muhtaram ghuru dân kaulâ Kiai Haji Abdul Mughni Sam'an. Sapanèka korang langkongnga, korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah ceramah agama tadi. Acara demi acara tanpa terasa sudah kita lalui bersama. Dan pada kali inilah sampai pulalah kepada penghujung acara, yang mana dalam hal ini akan ditutup langsung oleh Yang Mulia Kiai Haji Abdul Muhni Sam'an, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Ponjanan. Namun sebelumnya, saya sebagai master of ceremony pada kesempatan kali ini, bila ada kesalahan dan kekeliruan, mohon maaf beribu-ribu maaf, ampun lautan ampun. Sekian dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya kami haturkan.